cilch a gwartheg hirgorn. I ni newydd bod yn sôn am y birgorn. Dyma'r hirgorn, ac mae rhain a wartheg poblogaidd sy'n gan enwog am wartheg hidiog iawn bob amser. Ond dim o'r fyny chani falle yng Nghymru ydyn nhw, am eich un. Na, dim. Dwi'n gwybod am lawer, unig un dwi'n gwybod ydy Bernard Llywelyn. Mae nhw'n cysadlu. Mae'n un hefyd, wrth gwrs. Mae blas arbennig ar y cig, mae'n debyg. Ac mae llawer o hynny'n gwerthu'n breifet gatre. I'r chybod llefydd bwyta enwog. Na fo, ie, wel Bernard sy'n yn arwain y tarw, mae'n dwi'n meddwl, ie. O, na ti. Wedi di lawr o, mae'n byw yn Nghastell Carreg Cennen. A'r beirniad yw Mrs Angela Blockley. Drillington. Ger Bradford yn de. Bobl mae'n dod o bell. Ni'n gallu cofio amdano nhw pan maen nhw'n byw yn y llan yma, y llan acw, ond maen nhw'n dod o'r bell. Mae'r bencampwriaeth ma'n siwad fydd yn beth dierth. Betai Bernard yn dyn ni llun. Ie, dwi'n meddwl y pencampwriaeth female diolch, dwi'n meddwl. Sorry? Pencampwriaeth y female sydd yn nhw. O'r female sydd, ia. They do fire a few cannons. So be careful, handlers. Mewn cystadliaeth efo'r cor siarad ac yn... O'na gewn ni wybod mewn chydig o amser pryn o'r rwys yn mynd i ennill. Ond ddewch ni nôl y todi. Dewch nôl y todi. Mae'n ddigon o bethau eraill i wledd am.